ale słyszałem, że się tu będzie. A, no to tak. Tutaj sławni jesteśmy. No. Osób, ja wiem. Tak jak to śpiewa Gąsowski, gdzie się podziały tamte prywatki. Trzeba było samemu dobrze i ładnie wyglądać. Być czystym, ładnie, schludnie ubranym. Jak powinna taka dziewczyna wyglądać? Ładne włosy i oczy. Przede wszystkim zwracałem uwagę dużo na piękne oczy. Stateczna, spokojna, mądra dziewczyna. Człowiek jak się dobrze prowadzi, to i dobrze i wygląda i wszystko, nie jakiś flechtuchowaty. Jakie rady? Przede wszystkim być sumiennym człowiekiem. Trzeba czytać książki sławnych jakichś pisarzy, naszych, polskich i zagranicznych. A przez to człowiek nabiera świadomości i podejścia do życia.